Nchama ene ngigwete no eno gukura nkure. Inki seneta ko bori gavana. Ata gutiga gavana ko ligasi yaye. Nere keraga ni chinga kichiaye onye toko mochora nera akore. Tiga ne gavana pi akore gasi yaye una tuwa mwaete. Mana tokoriwo. Obuya gwake. Lakini obuya into bana infintoro bali to anyorire amagendero amusi Senator babu atire ndo akora. Lakini amangana narago chakati Liuma na Kongo Mogeni ne Senator bakoerera. Abono bnante ne inega gonte ne kwaniapa na nata banje n'umunyagitari na ende na kurega sikanyingi na ende nakabile examen amangana angu kana Kongo Mogeni nubwate boundary yao une Senator ono amangana na igwete igoro are Senate ntogokiri naro amangana mo Senator kwanete mo Senator igaguchana na umugabano itubobe ntutageta umugabano ituribaga akore gasi yaye bono ngo endara matanga chinse guchirogoro ari guchisoborogoro tana goja matanga ga maintwa atoero ngoriende toigwa mangana gukwana igakwe bacha ogenda isiko uchikwanira mangana amusia gutarira chipacheti bungarete chibese ground ya twanya kora bese iki ere kare bisete twanya kumubodi maswali itigache ga ground atatene kyatagi nandonye gataite kirokyo bagabana tigate gara 27 ntoibalirigo na intuntoroche binkosi bigo koregas nerora ro nero manne nero takir kubanga mata account ono namangana bayo kumutwa ya gukorwe radio mambia no museneta ngo yone ne gavana gavana ne bwate gasi ya yokora no museneta bwate gasi ya yokora uyere tu amuyuro kirenga ki amatanga wapi iwe gavana kurwana tuanya ko moyo wago cyo gusarangiriya abantu bukutano atotebyo umujando eno biyo